tongnai bo kwrwi. Ani bwsarok achai simi se ang oro tong tongo. Kaijakya ni swkang se oro ang. Baksa bahai okra rok tongmani. Hingke chwng khai omono uansukha, hingke bono khai tongkha. Je Radhanagar rogo jemon nok tisama hai khe, khaimya situation tei khe chwng bwswk bwthak mano maya tamo to chwng khaimya chwng to pressure rinai no, karon tam bagwi hinba omo to sorkar. Ano tangka apni mani ayo. Ani bwsa, ani oro ani bwsa ta college paibai khe, BA paibai khe, ani ta chwrai kusu bo phai pori tongo. Bondo naharo suo pori o bondo wngo phai pori khe bwsa rang tha. Nok swnamani bo loan thangkha. Abo bamphram sorkar bo sorkar nok rio. Hwnkhe toro government to government ekoi BJP ho Motha ho sam. Eko chwngno notice rwmani to, bo maso sokaikha mo. 2 tarik, 2 tarigo rwkha first ni notice. Erpore khe lot ni hwnkha khe koi tarik rwphaikha mo? 11 tarigo. Hwnkhe obono bagwino chwngno manwi nokni manwi sorkar di, nokni nok twlangjaknai sorkarni jaga sorkar twlangnai hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk twlangjakha khe chwng boro tongnai. Chwng tabuk oro nokni uthuk twlangjakha khe chwng nokno bo koyo, chwng bubagrano bo koyo. Chini khoti puron ban chwng mana nango, loan nai se chwng nok tango. Chwng o loan bai khe sunai, chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini, chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga phano borok aswk bosor kwlwgwi tongkha. Chwngno borok saya, tamo hothat phai saphaiwi. Chwng belai kheno chayagwi maya, thwi maya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta neti rokno koyo. Chwngno chubathu, chwngno help khaithu, chwngno tongthai jaga rwthu, erpore borok kha jaga phano twlangthu. Chwng obono koyo, chini phola se bathak diya, nogo khakchang diya. Biyang bo miking khlai thang baio. Satani pore no nor nok kono di, nok khali khe di ni sai thang baio. Belai ni wana o chwng bubagrano bo koyo, chini Ranjit sir no bo koyo. Phai kisa nai phaitu, chuba phaitu chwngno. Chwng bo jaga tongnai, bo jaga o thanai. Belai kheno wana o chwng. Aswk kwbangma chwng din tongkha. Tongmani to chwng 20 bosor no kasa kaisi wngkha chwng. Tokphano oro document khaiya chwng para o thangwi budrok rwio. Business khaite khaite chwng oro jaga paiwi nok bara tongo se hinwi chwng tongjago ta, loan nawi tangkha ta. Hwnkhe chwng loan nawi ST corporation no loan nakha kaisa, bank o nakha. Obo tamo chwng tamo khe sunai. Chwngno nok baimani bo khoti puron riya hwno, hwnkhe chwng o loan no tamo khe sunai, chwng bo jaga thanai. Abo chini kotor rokno chwng koyo, kisa phainai phaitwi chini Ranjit sir, chini bubagra bo chwngno help khaitwi kisa chubathu. Chwng to bo jagani borok, chwng o jagani borokno, boni bwsano chwng. Obono chini koimung. Chwngno kisa help khaiwi chuba phaitwng. Chwngno pura khoti puron bo rwya, tongthai jaga bo rwya, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Sombarni dino norok nok khali khe ma rwnai hinwi sao, miya horo to muktwi maya. Tini bo haino soknani chanani kunu phano buj maya. Jaga phalnai hinkhe to oro tabuk oro Agartala ni no. Tabuk sukya bai manano, ano bai nwng to bwsai bwsa kwrwi. Kaisa jaga khali tongo, nwng chwng narwkjakno, nwng obo narwgwi rwdi. Nwng narwgwi nok tangwi tongdi hwnkhe ang rang kwrwi tang khe nok tangna ba hwnkhe loan nawi phano tangdi. Hwnkhe loan nawi tangwi bo loan subaiya hwnkha khe kunu kisa ang to saimaya je kunu wng thangkha khe norok ani ukuluk ma bachanai hinwi borokno ba ang saka. Hwnkhe miya rogo bo ang bongno swngo buko norok tabuk ano tamo saijo khaiya. Yang tabuk ani document bo kwrwi oro para o sang voter list, oro voter list kwrwi hwnkha khe kunu khoti puron bo maya hinwi khwnao miya bo sapaikha councillor sapai nai o kokno bo twi teibo bokhorogo chabwi maya ang. Oroni document bo kwrwi hwnkhe chwngno khoti puron maya hinwi sao oroni document kwrwi khe. Hwnkhe tabuk ani loan bo subaiya. Hwnkhe tongthai jaga bo borok rwya hwno hwnkhe chwng bo jaga thanai. Chwng bokhorok chabwi bo maya. Abono chwng chini koimung khe chini montri rokno chwng koio. Chini Ronjit sir no phai chwngno naiphaitwng. O kokno khwnawi bo bwkhao uansukto bini bwsarokno. Chini bubagrano bo chwng koio. Chwngno phai naiphaitwng, chwng bo jagao thanai. Chwng aswk bosor khlai tongmani walai khlaijakya, tabuk chwng khlaijakma hai wng tongo. Bo jaga thanai chwng. Bwsai bwsa kwrwi loan nawi se nok tangmani ang loan se subaiya kho. Ang saichung bwsa bo logi masa ma kwrwi. Chabwi maya, uansugwi maya. Obo swk rwi siya ang. Aswkno koimung ani. Acha. Norok tini atumsa Abhoynogoro phaima khlaimani tangwi. Chwng o jaga o saimankha, o jaga ni lukurok tei oroni borok chwngno kwrwng hoka. Kwrwngmani yagulo chwngno borok saka je o jaga nok saimanno Abhoynagar bridge gana guni ba pura je chini twi ma thamani Agartala o Howrah wngthung tei o chini Abhoynagar Radhanagar twi je thangmani a gana o kwbangma nok rok tangjak tongo. Je jaga o chini borok bo tongo, bongni borok bo o jaga tongo. To tongmani bisingo no borok onek kwbangma bisi romwi o jaga tongkha, a nok bo o jaga no ang bo nukjak cherai phuru ni simi no o jaga kwbangma nok tongo agini simi no. To tongmani bisingo tabuk sorkar rok bongno smart city project ni under o o jaga development khainani bagwi o nok rok no tisanani bagwi bongno notice rijak kha. Eviction ni bagwi direct final warning rikha bongno, Monday o bongno eviction khainai hinwi. Thik ase, smart city to khaina nango, city development khaina nango, chwng teibo bwskango thangna nango. Kintu kok khe omo hai se, chwng nukha, jara ayang narni phainai rok, Bangladesh ni phainai, Bihar ni phai agoi tongnai, Radhanagar gana o agi kwbangma bosti tongmani. Bongno bo uthogwi rinani bagwi bongno bo samani, borok andolon khaikha, onek kisu khaikha, amoni yagulo bongno quarter tangwi rijakha. Tabuk chini bo, chini TISF ni hoite chwng omono bongni logi bwchakha, bongni logi omono chwng bong torof hoite chwng demand khainai. Thik ase, nok to nok swbai di, development khai di, kintu borok ni bagwi bo kisa uansuk di, karon borok bo to chini desh ni tei chini o ha ni jonota no. To norok saimana nangano ba borok phano uansukna dorkar je nwng tabuk phatsa khe nok uthogwi rikha hwnkhe biyang thanai, tabuk hai se watwi hainani din phai tongo. O jaga to aswk kotor camp bo kwrwi bongno kun jaga tonnani. Chini o jaga je club tongo, even a club porjonto se khopjagwi tongo. Club o bo aswk borokno jaga rimaya, aswk enough jaga to o jaga kwrwi. To aboni bagwi chwng koinai tei chwng chini demand tongnai, bongni bagwi kaisa bongno bo abason ba bongno quarter tangwi rijak thung. Aboni yagulo borok o jagani sena kai senani eviction khainani wngthung. Tai borokno teibo kwbang somoi rijaknani bagwi koijao, karon o jaga norok news channel ni hoite nok nugwi mannai kwbang borok tabuk kaplaijak, tei nok rok khululai tongo, ba o jaga biyang thanai kwbangma wanajaklai tongo, karon borok already no agino kami amchai yakarwi borok o jaga sei phaibaikha. To chini norokni torof hoite tei chini TSM torof hoite chwng omono chini government no jara tongnai, tabuk jara BJP government tongnai rokno state ni bongno chwng demand khainai omono, jate o jagani lukurokni logi rai bichar uansugwi khaijak thung, tai borokno abason tangnani bagwi jaga riwi bongno nok tangwi tei bongni o je nok swbainani omono jora rijaknani bagwi chwng nong torof hoite koijak. TISF ni torof theke atwi kuno uansukma da tong? Chwng TISF ni hoite Smart City Director, Secretary eba Mayor eba SDM bai malainani kuno uansukma da tong? Chwng already miya jephuru saimankha, chwng aphuru no o jagani je Mayor Agartala ni Deepak Majumdar bo bai bo chwng kok saka, bo out of station, bo o jaga phaikhe chwng malainai. Even omo to oroni MLA to Sudhir Rai Barman, chwng bono bo contact khaikha, bo bo Agartala kwrwi, out of station, bo bo phaikhe bo bo malainai. Karon nwng o area ni jara jara tak responsible person jemon mayor tongo, tarpore nini o jaga ni MLA to main, bini, bo se joto kisu naikani khainai. So MLA bai chwng khwnani bisingo malainai, malai chwng tam tam bebosta khaiman chwng omono nainai.